Jakbyś nie uważał, to jestem raperem i chuj. Każdy krok ma znaczenie, patrz, by widzieć swe sumienie. Słuchaj, jestem panem, się nie zmienię. Stój, patrz, słuchaj, co? O co chodzi, kurwa, tu się dzieje hip-hop. 3-4. Nie, żartuję sobie. Zaczyna Małcin, maraton uśmiechu. Raz. Yo. Nie ufam nikomu, kurwa, zwłaszcza jemu. Dlatego takich łaków to się odpierdala bez problemu. Tak ogólnie sprawdzi, to jest taki schemat. Jaki maraton uśmiechu, to jest kurwa Manuela. Wiesz ogólnie? I to jest kurwa eksekator. Wyobrażacie sobie, jak ten whistle biegnie maraton? I to jest tak, że cały czas ja cię na tej scenie jem. Bo tak się kurwa nawija, ziomek, w czemu nie? Tak ogólnie na wolno to jest zwykła kurwa. Jebłem 200, żeby z łakami sobie utrudniać. I wiesz, że możesz się wkurwiać na mnie za te freestyle, ale jestem taki, że pojechałbym cię nawet teraz brailem. Ogólnie chujowy jesteś, jak dajesz na podkłady. Słuchałem ciebie, generalnie suchary. I wiesz, że mogę się kurwa zgwałcić swoją lulą. Lubicie go? No to kurwa lubicie czarny humor. I to jest tak, ogólnie sprawdź, jesteś piękny. Szkoda, że freestyle są bez puenty. Raz. Twój temat to chciałbym zagrać na kępie. Kępie? Dobra, słuchaj człowieku, skoczył za... Dobra. Dobra, teraz kurwa, słuchaj mnie człowieku. Skoczył z jak magik. Będę miał maraton uśmiechu. Taka prawda, twoje wersy to lipa. Mogę sobie grać tutaj jak pantofonika. I teraz wjadę jak na kępie. A ciebie kurwo tu szybko zamykam kępę. Jak cisnę tą głowę na kępie, nie zagrasz na bicie freestyle'owe. I teraz jadę obczaj, pojadę sobie kurwa na kępa, potem pojadę do Płocka. Mówiłeś coś o słoneczku, do mnie dał mnie. Sobie wjadę tu z punchline'em, maraton uśmiechu, cisnę cwela. Nie wiem, może będzie jakaś makarena, masz tu kurwa terena. Zagram na kępie, wyzwę cię na kurwy na wstępie. Ja. To jest tak, że ja kurwa z niego zrobię braga. Zagra na kępie, kurwa, tak jak Pichi Hada. Tak ogólnie, ale nie wiem czy wiesz, że na przykład ja wygrałem pierwszą bitkę o kęp. Patrzę na ciebie, to powiem krótko. Ty nie zagrasz na kępie, dla ciebie jest Woodstock, tak? Wiesz ogólnie, teraz jesteś kotem. Patrzę na niego, on się lubi kąpać w łodzie. Wiesz ogólnie, ja ciebie wciągnę na kępie. Na kępie nie zagra nigdy Wysys Brazers. Tak ogólnie sprawdzony z dobrym kotem Wysys Brazers, w dodatku ma sofę. I teraz tu siedzi, wiesz ogólnie tego freestyle'u nie możesz, ziomek, przebić. Ja zjebałem, ty zjebałeś jeszcze bardziej. No i chuj, potraktuję cię dobrym punchline'em. Chodzisz po tej scenie jak napukany. Nie wiem na ile zdają się twoje organy. Tak ogólnie dostaniesz kuku na muniu. Takie zjeby wychowują cię w Toruniu. Dobra kurwa, czyste tego gościa. A ambitny freestyle, czystość kurwa po miejscowościa. Człowieku, ja ty brat, na takie patrzę, ile ty masz lat. I teraz kurwa, słuchaj człowieku, jadę tutaj zawsze taki bez beków. Mówisz do mnie, zagram na Woodstocku. Prodycy też gram tam kurwa, ty czwoku. Teraz jadę z punchline'em, zdałem sobie na pedalam kurwa fajne. Mówisz, paplam się w błocie. Dobra. Mówisz kurwa, paplam się w błocie. Bo się paplam kurwa w tobie. A boją cię kurwa krotę, bo jak patrzę na ciebie, tylko to mam cię za ciotę. Dla mnie jestem to durej, weź kurwa, zapnij sobie typie koszulę. Jedna chwila, przyjechał kurwa. Wzięli białego kurczyna z Brooklyna. Dobra. To był DRN i Melcin. Czy według was lepiej w tym starciu wypadł Melcin? Czy może jednak lepiej dojebał DRN? Proszę o głos Jury. Zrobimy dogrywkę. To sama formuła? Na temat, poprosimy. 4x4, bez bitu, na temat. Nie, bez sensu. Dobra, temat będzie trochę złożony. Wasz temat to Adam Małysz polskiego żużla. Ja
Dobra, dobra. Dobra, kurwa, jadę na pętlach. To jest Żyd, ma długi nos jak Martin Helwart. Ta bitwa to, kurwa, będzie prolog. Jestem nielubiany w Toruniu, kurwa, jak Tomasz Golok. On na scenie zachowuje się jak Pedzio. Ziomek, to nie żużel, nie musisz skręcać w lewo. Tak ogólnie to nie Robert Błażeja, on wychodzi na scenę, kurwa, Robert Mateja. Dobra, jadę to pizdę, idź na lewo, Sojusz Lewicy Demokratycznej. I kurwa, jadę to Mendes, Sojusz Lewicy Demokratycznej. Mełcin, jadł zemkę. Tak ogólnie, kurwa, jadę z łakami, jak Janusz Korwin-Mikke, kurwo, z lewakami. A wiesz, ogólnie dla ciebie jestem snem. Wyjebał się jak wchodził, Thomas Morgenstern. Dobra. Dobra, typie, wygram z tobą, ja to wiem. Pojawiam się i znikam, jak jadę Ahonen. Ja jestem Deren, jak Mateja jebana, kurwo, kończysz karierę. Tak ogólnie to mam cię w dupie, poproszę lupę, będę leciał jak Wojciech Skupie. I teraz go zgwałcę freestylem, Jan Ahonen, lubi pić Finlandię. Ja lubię pić Finlandię? Ty masz dla mnie focha, ja lubię pić Finlandię, czasem Kamila Sztoka. Patrzę na ciebie, kurwa, wciąż jesteś dureń. Dalej, Mełcin, chodź, ojeb Krzysztofową kulę. Tak ogólnie mogę zabić go. Widział kryształową kulę częściej niż Kamil Stoch. Ale wiesz, ogólnie i to jest dobre. Tak to jest, jak kibica Patora przychodzi na Polonię. Po dogrywce. Czy według was po dogrywce lepiej wypadł Deren? Czy tak lepszy był Mełcin? Jest ciężko to ocenić, dlatego ja wam współczuję. Mełcin. Registrowe, dzięki. Chodzi, kurwa, tu się dzieje hip-hop.